No już. Siema! Jestem Mika. Jestem Iga. O wszystkim. I będą hardkorowe rzeczy. A ja jestem najlepsza. Chciała być. Bo jestem. Co ja? I jak dzisiaj jesteśmy... Gdzie my jesteśmy? Nie mów. Jesteśmy w Over the rainbow. takim fajnym Zonie. Oni nawet prawie nie wiedzą, co to jest Playzone. Monster. Tak, Ja lubimy jestem ta, która monstery. No, bardzo lubię monstery. Teraz Tak, już. pokażemy wam paru gości. Jeszcze Nikoli też nie ma, więc... No Nikola jest Szymcio. chora, poznacie ją Szymcio. innym razem. I Szymcio. Szymcio? Bardzo przekonacie się, że jesteśmy zwariowane. Pewnie. Szymcio to jest nasz szlachta i Milord. Tak, nawet nie wiem... Dlaczego powiedzieliśmy, kurde, taki odruch. No właśnie, to jak wiecie, ja jestem od tych zabaw. Ta, która włazi w samochody. Co? Oprowadzimy was, nie, idziemy teraz tam. Nie, bo już tam byliśmy. Pójdziemy w stronę do Tesco i pokażemy im... Tesco. To wiem, bardzo, to będzie Oczywiście. bardzo nudny vlog, ale... Pierwszy, więc zwłaszcza pierwszy nie jest najlepszy, tak? I właśnie, ta oto tutaj. Haha. Mnie oblała monsterem, Niechcący, bo bo się zagadała, a ja dawałam jej chrupki, tak? A ja dopiero po mnie nucie się zorientowałam. Ale że ona patrzcie, na to ale wylewa. patrzcie, jest jesień, a patrzcie jak ona się patrzcie, kurde, jak ona się ubrała. żal, nie? I potem mnie jeszcze prosiła o sweter. I proszę nie hejtować, ja lubię hejterów. Jesteśmy w Irlandii, by the way. By the way. No ale nie mówimy gdzie dokładnie, pewnie się skapną i tak. Google Maps. Gdzie Nie jest pokazuj Tesco? O właśnie, pytanie. Czy wiecie gdzie jesteśmy? Ej, nie pokazuj tego znaka. Ale tak, nie pokażemy wam akurat. Widzicie jaki przepiękna Iga, normalnie idziemy dalej. Czy jest Szymcio? Znaczy Szymona teraz... Szymcio. Szymona teraz nie będzie. A może przejdziemy Bo się wtedy jest- do Chociaż Niki? czarnej obejdziemy do dupie. Nikoli. Pójdziemy przedstawić wam Nikolę. Ten vlog nie będzie długi, będziemy robić przerwę i będę dużo edytować, więc... Bardzo dużo. Patrzcie A to na jest moje nasza epickie. muzyczka. O, słyszycie, lody jadą, kurde, a nie kasy nie mam. Ale mam gdzieś Gdzie? 35 cent. O kurczę, kupimy sobie czekoladkę. Jej. Nie chcę czekoladki. Ja też nie. A ja właśnie chyba wdepnęłam w kupę. Pokaż. Wszystko jest bardzo ciekawe. Czekaj, gdzie? O, tu! Zajebiste. O, przepiękna. Top. Usiąść trzeba. Ej, Piesio! siema ziomal. A, idziemy. A, Piesio. Wiecie. No i Gdzie my tu byliśmy? A tak, Musimy uważajcie, trochę zamulało. być treści po boku. O, teraz... teraz ja powiem cześć do chłopaka, którego w ogóle nie. I to jest normalne. To zawsze się dzieje. Zawsze. Cześć. Cześć! Siemka! Szemaneczko. Siemaneczko! Tutaj jump prawo. Nasze teksty. Nasze. Osmi. O, założę się, że dotknę tego znaku. Idziemy. Ja też. Jakiego znaku? Tego co mówi, tam jest. Widzisz, będę się śmiała, to będzie... Jak się nagrywa? Mika! Masz euro! Wózki weźmiemy. Ale na razie... O! Jezu, ja się boję. Tydzień z Podtrzymaj. Szymonem, Olą i... A właściwie nie to musisz. jest serio mega. To może, wiesz co, Iga będzie mnie prowadziła. Dobra. A jak spadniesz, to będzie dobre wideo. I idę do ciebie do łazienki zaraz. To będzie hardcore. Ej, a co jak ten gościu znowu przyjdzie? No to uciekamy. Dzięki. A ciebie zostawimy. A ja nawet nie muszę skakać. Czekaj, co to jest? A nie, muszę. Dobra, Mika. To mi trochę... Ale mi się ręka kręci. Wio! Widzę, mu pozało. Ja jadę. You will not believe your eyes. To samo jedzie. Numa jej.
No chodź, Mika. Też. No chodź. Mogę już. No chodź. Nie mogę już. No to chodźmy łatwiejszo. Nie, bo to jest fajniejsza. Nie, idziemy tu. Chodź. To wyjdźcie tam. Ja trzymam kamerę i wiesz, no, więc możesz, wiesz, no. No, właśnie, nie dawaj mi. To wyjdźcie tędy. Nie, focha też nie możesz robić na kamerze. Focha nie szczelaj na kamerę. No to idziemy do mi twoją drogą. Szczęśliwe, kurde. Tak, bardzo. No się nie przewróciłam. Sorki, że będzie się trzęsła kamera, dużo kamyków. Widzicie? Kamyki. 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 Nie spadłam, nie Kamyki. spadłam, nie. Ej. Byśmy mogły zacząć ten film od nowa, bo trochę tutaj momentów jest. Nie patrzcie się na moją dupę. Teraz. O, Jezus. Ej, bez ukrytej kamery weźmiemy tą Nikolę. Okej. Idę do niej do toalety. Hop. A masz And over. zdjęć?